Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 1, daw kaji 16 hte 18 kaw na 21 hte 24. Mesia ngu ai Hkristu shangai wa ai lam ning rai nga ai. Shi a kanu Maria gaw Yawsep mahtan da sai rai timung, shan rau garai n nga yang, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na um na sin rai wa sai. Shi a madu wa Yawsep gaw dingman ai wa rai nga ai hte maren, shi hpe masha ni a man e kaya n hkrum shangun mayu ai majaw, shi hpe lagyim jahka kau na maw nga ai. Shi dai hku galaw na maw nga yang, yu u, Madu a lamu kasa langai mi shi hpe yup mang hta dan pru nna, Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Maria hpe na nta de woi la na hkum hkrit u. Shi a hkrit tung na ma gaw Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na um na sin byin wa ai rai nga ai. Shi gaw shadang sha shangai na ra ai. Shi hpe Yesu ngu nna shamying ya lu na ndai. Hpa majaw nga yang, shi gaw shi a amyu masha ni hpe shanhte a shut hpyit mara ni kaw na hkye hkrang la na rai nga ai, ngu tsun ai. Yawsep yup ai kaw nna rawt nhtawm, Madu a lamu kasa shi hpe hkang da ai hpe hkan galaw nna, shi a madu jan hpe shi a nta de woi la wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, San Yawsep a bungli hte Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe na chye lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta e, nu Maria a ningrum ningtau wa San Yawsep a shaga la ai lam hpe mu lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw nu Maria hpe yu gawn lajang na matu hpyi shawn ai hpe yup mang hta mu mada nna, dai hpyi shawn ai lam hpe shakrit shanem ai myit hte hkap la sai. Shing rai, Madu Yesu hte nu Maria hpe yu bau makawp maga ai lam mu mada lu ga ai. Dai hta grau ai gaw, San Yawsep hpe dingman dinghpring ai wa ngu Chyum laika hta ka da nga ai. Dingman dinghpring ai wa ngu ai hta, Madu Karai Kasang hpe mung, tingnang hte ni htep ai ni hpe mung, manu shadan tsawra hkungga chye ai wa re. Bai, masha ni yawng a sari sadang hpe hkungga chye ai wa re. San Yawsep gaw Maria a sari sadang hpe mung hkungga ya chye ai wa re. Shing rai, shi a ga hkaw mi hte Maria hpe manghkang n byin shangun mayu ai. Dai zawn sha, anhte a prat hta e mung, Du Garai a ra sharawng ai lam ni hpe chye na let, tatut hkan galaw sa ai ni byin na matu, ni htep ai ni hpe mung hkungga la ra let, Karai Kasang jaw ya sai, tingnang a shaga la hkrum ai prat hpe hkap la nna, Madu Yesu hpe mungkan de jaw ai ni byin lu hkra shakut sa ga law.